жолдан алдыр. Бәрін шетке қой. Жоқ, дұрыс қой. Ана мынандай тұрмасындашы. Құрметті жүргізушілер, боранда мейлінше сабыр сақтап, жылы үйде отырғандарыңыз жөн. Алыс жолға шықпаңыздар. Бірқатар жолдар қардың салдарынан жабылып, автокөліктер жүрісін тоқтатып жатыр. Сондықтан боран басылғанша жолға шықпаңыздар. Қысқы маусымда міндетті түрде көліктеріңізді мезгілге сай дөңгелектермен жабдықтаңыздар. Біз сіздердің саулықтарыңыз үшін қызметімізді жалғастыра беретін боламыз. Şirke koyda, şirke koyda. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Konuk gerek var?